Ada dua sahabat Bapak Abuti, kami ucapkan selamat datang kepada Dr. Abdul yang dari Rawabelong. Ya, untuk sementara barangkali untuk ada acara adatnya, yaitu dari Rawabelong ya. Ya, disilakan kepada grup keramik ya. Ya. Eh bang, ada Silakan. Apa nih bang, pagi-pagi buta begini bang, kedemang dameng di kampungan orang? Nggak tahu tuan rumah gua lagi punya hajat. Oh, jadi juragan abang ada yang lagi punya hajat, Lagi bang? punya hajat juragan gua bang. Lu tahu sekarang hari apa? Hari Minggu, bang. Banyak orang mencari hiburan. Iya. Kalau lu datang ke sini cuma niat mau ganggu, ntar gua siram pakai air merah. Oh. Sabar dulu bang, sabar dulu bang. Maaf, maaf kapten bang, kalau kedatangan air sama rombongan kayak berkena di hati abang. Saya cuma bisa bilang, noh kapal selam dari Pelabuhan Ratu. Sebelum ini bang, saya sama rombongan ucapin dulu bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, kayu gelondongan, kayu cenane, Iya. Kayu kuini gua jadiin papan. Ini rombongan dari mana mau kemari bodo amat. Kalau kemari gua jadi sopan. Sabar dulu bang, sabar dulu bang ya. Abang punya orang tua ya? Punya kita. Orang tua itu umpamanya keramat. Iya. Makanya kalau kita ngomong jangan nyakitin hati. Emang benar itu bang. Ayo datang sama rombongan pangeran dengan segala hormat, mau diterima dengan senang hati. Oh, jadi lu udah niatan datang kemari. Niat bener niat bang. Bener-bener udah niat ya, Teng. Bang, kalau bang makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Iya, lu kesel bang. Kalau emang lu semua udah niat datang kemari, gua pengen tahu apa hajatnya. Lah, jadi abang belum tahu apa hajatnya? Karena gua tahu barangkali lu kesini mau nyari kontrakan. Tuh. Ya kali nyari kontrakan rame-rame begini. Ya kan mana gua tahu. Udah deh, gua kasih tahu nih bang ya. Eh bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran, noh, perawan di dalam. Nih pangeran nggak bakalan kemari. Oh, jadi itu maksudnya. Oh. Bang, burung kutilang terbang tinggi. Iya. Terbang tinggi dia susah ditangkap. Ah. Lantaran perawan lu semua pada datang kemari. Iya. Emang di kampungan lu nggak ada yang cakep? Oh. Yang sekate-kate lu ngomong, eh bang bener, burung kutilang jangan ditangkap, kalau ditangkap dia bakal mati. Bukan lantaran di kampung ayah nggak ada yang cakep, tuh Tuan Putri udah nyangkut di hati, bener. Nyangkut baik kayak layangan bang. Bang, Iya. kalau lu beli lemari, Iya. jangan lupa sama daun kuncinya. Hmm. Lu nggak salah semua datang kemari, tapi sayang tuh Tuan Putri udah ada yang punya. Buset, siapa yang punya? Lu nggak tahu deh, gua yang punya. Oke bang, ya bang, balik. Tuh bang, hujan semakin deras, jangan pergi ke laut mencari terik. Pangeran masih keras mau ngedapetin Tuan Putri. Oh jadi dia bersikeras. Masih keras bang. Bukan main. Ruangan bang. Terus dia. Bang, kalau begitu ceritanya bang. Iya. Jalan-jalan ke Klaten bang. Jangan lupa pulangnya bawa galon. Iya. Sebelumnya gua mau tanya dulu tuh ke pengantin. Ah. Bang, kemarin udah sunat apa belum? Oh. Kalau ini mari. Udah apa belum? Songong banget, eh bang. Makan donat campur gulai, kelapa puan mateng di pohon. Masalah sunat pangeran jadi tanya. No, Tuan Putri. Kenapa Tuan Putri? Udah siap apa belum? Pakai ditanya. Pakai ditanya. Bang, Iya. kata tuan rumah kalau lapar ambil aja di dapur. Iya benar. Sayur bayam lauknya kentang. Enak juga. Lah perawan udah siap tempur. Saban malam Saban malam kenapa? dia tidur celentang. Woi. Celentang. Mati goblok kalau celentang mah. Celentang mas ya. Ayo. Jadi Tuan Putri udah siap nih bang. Udah siap. Yaudah bang, kalau Tuan Putri udah siap nih bang, udah minggir. Saya sama pangeran mau lewat. Oh nggak bisa begitu. Lah tuh kan gitu. Nggak bisa begitu bang. Kan gitu. Nggak segampang itu dapetin mantan gua. Iya. Gampang itu, Bang. Bang ikan belut, jangan bang ikan belut ada. Ikan belut, ikan belut. Bang ikan belut mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Iya. Ini palang pintu kami jadi lu semua pada masuk sebelum lu turutin dulu persyaratannya. Persyaratannya. Eh bang, jangankan palang pintu, palang kereta aja pangeran grogotin. Dia rayap dia. Jangankan persyaratan yang segitu, persyaratan Persyaratan yang lain bakal diturutin. Oh, bakal diturutin bang. Diturutin ya. Tapi lu nggak tiba-tiba kan? Nggak tiba-tiba bang. Oke, kalau begitu ceritanya bang nih, Iya. dengerin baik-baik. Iya apa ya? Udah lumping dari Tangerang ke Diping Mate cari menantu. Ah. Pasang kuping lu semua nih biar terang, hadepin dulu jago gua satu persatu. Weh, ya Asia. Cuma gampang ya Teng, gampang ya pangeran. Bintang di langit sawan-awan, hitungin 1001 berapa banyak lu punya jagoan. Kita hadapin satu. Jadi lu nggak takut? Sama sekali. Lu nggak berani? Gua berani. Oh, bener bang. Kalau begitu ceritanya bang nih, Ah. gua lupa lagi tuh. Ketua. Jangan takut sama serdadu, senjatanya cuma belati bang. Ah, iya. Yuk kita lihat, kita adu jago siapa yang bakal mati. Jadi lu pengen mati-matian? Mati-matian bang. Nih, turun. Nggak segampang itu soalnya dapetin mantan gua. Wih. Jangan bang nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh bang, itu aja. Lebihnya lihat di YouTube bang. Buset. Beh, Ada, Bang. apa YouTube beh? Black Dragon VIP bang. Black Dragon VIP bang. Itu tadi apaan bang? Promosi bang. Itu tadi jurus bang. Itu jurus saya segitu. Gua kira topeng monyet. Lanjut. Orang masih recehan. Bang, abang orang Betawi bang. Asli orang Ah, Betawi. kita juga orang Betawi bang. Ah. Yang namanya orang Betawi selangkah dua langkah pasti dia punya namanya mainan bang. Iya bang. Tanah luas tanamin sawi, badan basah habis mencakul. Nah. Belum sani bang, kita semua anak Betawi kalau belum bisa main pukul. Teng kasih tahu jurus abang. Kasih tahu nih, Bang. Tahu. Bang dengerin bang ya. Bang kalau mau tahu dari Merawi, pasti tahu kali si mana. Kalau lo dan tahu yang dari Jawa nih, nanti gua punya permainan. Aman, aman. Doyan juga dia begituan. Doyan juga. Kasih pengantin. Masih berani bang. Masih berani. Kepala dia. Buset. Ya udah kalau gitu saya nih. Ah. Gua keluarin lagi centeng gua yang satu bang. Nih. Hadapin. Nih bang, centeng gua bukan sembarang centeng bang. Kenapa centeng lu? Dia tur ke Bali, naik pesawat. Naik pesawat. Pesawat itu ke air. Pesawat itu ke air, ke laut. Ah. Belut. Yang lain pada mati dia dong selamat. Yang lain pada mati dia doang selamat. Dia selamat. Sakti juga dia bang. Dia kagak ikut. Oh, ada ikut. Eh bang, ijo-ijo dan rambutan, nasi kering kolong jembatan. Eh bang, lu jangan jadi sok jagoan, muka lu aja kayak orang hutan. Eh bang, minum kopi jangan sambil bengong. Enaknya sambil makan kue pancong. Eh bang, lu jangan jadi orang jangan songong. Gua kawin, lu mau bencong. Temen lu sendiri lu kata bencong. Temen lu tuh. Eh bang, tukang minyak wangi jalannya lurus, ular kobra di atas batu. Eh bang, gua nggak takut lu punya banyak berapa jurus, gua matiin satu persatu. Jadi lu nggak takut bang? Iya bang. Eh bang, nggak usah banyak bacot bang. Pangsi biru, pangsi hitam, buru kita berantem. Oh lu jadi berani sama gua? Berani gua. Aduh, kagak gua bayar lu. Potong ya. Sik. Gua singkong bang. Bye-bye, Teng. Bye Teng, jatuh. Jangan sampai jatuh. Lu jangan malu-maluin gua, Teng. Centeng lu jangan kalah. Bosen cewek aja. Bandel. Bandel tuh anak tuh. Lu bener dong. Lemes bener. Gua mau selesai langsung ini. Oke, oke. Mana? Ini apa itu? Bye. Oh. Wes, bye-bye lu. Halo, udah sedat belum? Ini Bang. Tolong tajam nggak bang? Main lu diambil. Kono, kono. Mau gue sunat di mari? Udah sunat. Mau gue sunat 2 kali. Ya, gimana bang? Abang udah main kalah, udah mikir mau lihat apa pangeran? Bang. Golok tumpul kudu di AC bang, dari rumput buat makan kude. Emang ini udah kalah, tapi masih ada yang kedua. Oh bang. Ini bang. Iya. Kenalin lagi nih. Bang, kenalin. Kenalin lagi nih centeng gue yang ini bang. Iya, centeng lu ini kenapa? Beli jamu di terang bulan. Iya. Obat Cina terkenal ampuh. Ini dia jawara yang bisa ngilang. Bisa ngilang? Syaratnya kudu mati lampu. Gelap, nggak kelihatan. Iyalah, kulit hitam, mati lampu ngilang dia. Nih, lanjutin. Bang, dengerin bang. Bang, anak bocah dari genteng bang. Iya bang. Lempar panci ke atas genteng. Ini jagoan barang terus dirempeng. Langsung berani ke banci kaleng. Bang, emang benar bang yang namanya bocah doanya ngepeng. Iya bang. Si Wawan makanya ikut dondong biar kata badan gue kurus rempeng tapi banyak perawan minta digendong. Kalau 70-an. Masih seger bang. Kalau 70-an. Bang, udah dengerin bang ya. Bang, serampang, serempeng. Jalan-jalan beli anting. Siapa di samping? Panggil kendali cewek suami. Ayo ting ting ting. Ayo ting ting. Itu mah artis jande. Bodoh amat, aku pilih mama. Aku suruh ribut, bukannya joget. Bang, dengerin bang ya. Bang, jalan-jalan ke Kemayoran. Jangan lupa beli soto. Lu gak pantas cari daguan, karena buka lu ke Sumanto. Bang, kalau jalan-jalan ke Marunda, jangan lupa mampir ke Cikini. Tampang nggak lu kayak ke Jawara, mending ganti pakai rok mini. Bang, dengerin bang ya. Bang, Jakarta ampun orang Betawi. Tempat orang mencari makan. Gue ngadepin gak bakal lari. Sebelum musuh gue bikin berantakan. Berantakan, kayak dapur lagi berantakan. Entang asal lu tahu bang ya, pukulan gue nih beratnya kayak kaos bang yang beratnya sampai kurat-kurat. Lu kalau ngomong jangan kuat-kuat, gue kirim ke akhirat. Tuh, gua kirim ke akhirat lu mau? Bang, dengerin bang ya. Bang, untung-untung alang-alang. Alang-alang umpan kude. Mending lu sekarang pulang daripada bini lu jadi jande. Mau jadi jande. Kayak belum. Kayak belum. Nah itu yang kemarin. Siapa yang lu bawa itu? Bukan. Yang ke Jakun. Siapa? Cinta Luna. Babe lu. Kirain gua lu Cinta Luna. Iya. Yo, hadapin. Jangan sampai kalah, ini pangeran mau lewat nih. Bang, makan kentang bagi 5, gue tantang set 5. Tuh. Bang, kentang bagi 3, lu terima. Ayo bang, gue di bang. Tuh. Lagi berantem udah dodol orang. Baru jangan main dodol-dodolan. Ya pulang, oh pulang. Lawan lagi nih. Kayak amat tendang, ikut kayak. Bang, jaga nih bang ya. Nih. Lu laki-laki apaan? Lu laki-laki apaan? Ini jam meluk-meluk. Dilempar bang, daripada gue langsung ke lain. Ayo banyak Biar ada urusan ya. Gila bang, bang. Bang, golok bang. Golok. Buset bang, dia main golek bang. Tuh. Berani lu. Oh, golok diganti. Emang dari dulu golok bego. Oh, golek, golek bang. Coba. Si berani tuh golok tuh. Zaitun bang. Gangguin bae. Doain aja. Bang, lu gak tahu di jagoan gue nih. 3 jam di Banten. 3 jam di Banten? Iya. Nyari ilmu? Bukan. Ngapain? Nyasar bego. Jelas saja. Bang, bye-bye nih. Bagus, Teng. Gua nggak punya golok di rumah. Bagus, ambilnya goloknya. Mil, ini tempatnya bang, satu lagi bang. Lu mau ambil lagi? Ayo bang. Biar mata lu kerebut sama dia. Habisin bang. Habisin. Jangan sampai kerebut. Halo, bye-bye lo. Aman. Pokoknya ini lo harus senang. Tanda menangin. Habisin nih bang. Habisin. Saya tadi lagi kalau bisa. Udah, cepetan Teng, kalahin. Sakti dia bang. Udah bang, balik aja bang. Tuh bang, gara-gara golok gigi aja pateng. Orang sekampung pada dikabarin. Rasa-rasanya semua centeng abang udah pada kaleh. Masih ada persyaratan yang lain? Aduh, udah dah. Udah. Iya. Dia kalah apalagi gua. Iya makanya. Makanya. Udah bang, kalau begitu ceritanya bang Iya. Silaturahmi jangan cuma lebaran. Ah. Kalau bisa tiap hari dengan kesadaran. Ah. Kalah menang hanya sekedar hiburan. Iya. Yang penting kita jalin tadi persaudaraan. Iya. Bang, buah mangga bukan sembarang mangga. Iya. Buahnya atuh tolong petikin. Kita bangga bukan sembarang mangga. Iya. Rombongan yang begini kita harap-harapin. Benar, Bang. Ahlan wa sahlan buat abang sama rombongan. Tolak. Silakan kepada rombongan.